Halo, Bel. Jadi Abel ka rumah abang, Bel? Iyo, abang tunggu di rumah, yo. Iyo, iyo, iyo. Nah, assalamualaikum. Deh, kama lah Bang Odi ko yo? Keceknyo kamari lamo bana nyo, ah. Deh. Assalamualaikum. Baa lah barita ko kini ko? Ako di TV, Apak Wiwi nan menang. Ako di sosmed, Apak Wowo nan menang. Nan ma nan ka di, nan batua sabana ko? Ko ha, pamilu kini ko ha, barantakan bana nampak e dah. Ha, di ma-di ma tajadi kecurangan. Macam mana dia tu ha? Kecurangan taruih se, baa ka maju negara awak ko. Biaso lah, tu salah politik tu. Iyo, awak kan rakyat juo, jadi awak harusnyo harus tahu tentang politik ko. Tapi iyo sih, aneh juo lah tu nah. Tu kawan Uda di kantua patang carito kan, di Facebook tu aja. Banyak bana urang katonyo alah menang lah ko je si Pak Wowo ko. Yang ko jadi di TV kini tu. Pak Wiwi yang menang, ndak tantu yang batua doh, apo, atau tu ado duo presiden wak kini nah? Iyo, mungkin ko duo presiden wak kini. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tunggu, abang urang tuo dulu deh. Ma, Pa. Ma, Pa. Apo patonton ko, Pa? Iko ha, politik ko ha, kecurangan-kecurangan jo kecek urang ha. Antah yang ma yang batua ko, antah yang kubu iko yang batua, antah kubu iko yang batua, ndak tahu ah, paniang ah, apo mancaliak berita kini ko ha. Bagalau se. Pa, tadi ado yang dikenalan, Pa. Hah? Apo? Ado yang dikenalan tu. Jadi apo? Siapo? Jadi apo? Apo namo? Jadi apo? Apo pandai lo di, iyo, caliak se sana depan dia. Ketahuan kan? Tu apo film aja, Pa? Sampai ma, Mak? Ama ke ma? Sampai ma deh, ama ko. Eh, apo? Deh, tadi tempat tu, ah. Ah, tu. Lah sia lo tu? Ah, eh, cak kenalan apo, Mak? Ah, jadi temu tu. Lah, kenalan. Eh, sampai bana, eh? Lah sia ko? Ah, dari ma, nak, tadi ko? Dari di rumah tadi, Pak. Dijapuik Bang Odi. Oh. Nah, iko yang Odi carito-carito nan salamo ko samo Apa, ma, Pa? Oh, jadi iko anak gadih yang Odi carito ka Apa tu? Iyo, Pa. Eh, kamek, yo. Pacak kan, Pa? Eh, kamek bana, pandai bana, nampak mancari, yo. Ba ma? Kamek, Ma? Kamek bana. Di ma tingga, Nak? Kampuang sabalah, Ma. Oh, kampuang sabalah. Ah, kawan Apa banyak di situ, Ma, nah, Ma? Iyo, banyak. Kawan Apa di situ, nah. Kawan samo sakolah Apa banyak tingga di kampuang sabalah tu, Ma. Ah, di kampuang sabalah tu anak siapo nak ko, ha? Anak si Indah, Pak. Oh, anak si Indah anu, Ma. Kawan samo sakolah Ama dulu, nak. Lakinyo si Ajo-Ajo. Oh, iyo, iyo. Oh. Ma? Kenal Apa samo si amanyo? Indak, kalau Apa ndak kenal doh, cuman, kawan sekolah Ama dulu tu, Ma. Oh, kawan sekolah Ama. Lagi ko sakali, Ma. Odi minta restu ka Ama samo Abel di, Ma. Pa, yo udah, Pa. Ma. Indak lah. Eh, baa tu, Ma? Baa ndak buliah? Pokoknyo indak buliah deh. Deh, Odi sayang ka inyo, Ma. Restu awak samo Abel di, Ma. Minta restu, Ma. Deh, baa ko indak sih, Ma? Beko lah Ama jaleh ka Odi. Eh, kini se lah, Ma. Indak, kecek Ama tu indak doh, Di. Deh, awak suko samo inyo, Ma. Apolah, Ma, restuan yo, Ma. Ma, ndak buliah gitu doh, Ma. Indak, Pa. Nak kawan Ama doh. Ka Ama jodohan samo Odi, Ma. Iyo. Nak, baa kini ko, anu, jan masuak ati lo, nak, kecek Ama tadi, nak. Gitu doh. Ama tu nyo cuman bagarah sajo. Yo. Kecek Ama kalau indak tu indak doh, Di. Deh, Ma, awak sayang samo inyo, Ma. Pulang Abel lai. Eh, jan beko lah, bia abang manjalian samo ama abang, beko samo apa abang. Deh. Ndak usah. Deh, kama Abel? Deh, kama Abel, Bel? Jan masuak ati lah, kecek Ama tadi. Eh, Abel, Abel, siko dulu, Bel. Bel. Odi. Abel. Odi. Abel. Ndak tarimo, ndak tarimo kalau inyo nama. Dek, beko, beko abang jalan ka ama abang, sama abang. Abel. Nan iyo kan inyo nama abang tu lo. Inyo nama abang kasa bana. Sakik ati dek beko dek bang. Mulai dari kini ko juo, ndak usah abang hubungi Bel, cukuik sampai siko juo. Uluik, lai panjang tangkai, tiok digati lai lareh juo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, mana udah? Mano gadih surang lai? Oh, inyo pai tadi. Kama? Oh, samo si Odi tadi pai. Sampai kama? Itu si Abel nyo dikenalnyo samo urang tuo si Odi. Dek. Iyo, Da. Ma iyo, Da, wih nas, yo. Iyo, Da. Apo cara tadi ka tampek siapo tu, ka si Odi tu? Eh, itu si Odi, pai mangenalan si Abel ka urang gaeknyo. Mulai bana serius nyo belajar. Itulah, kalau dicaliaknyo lai lah serius lah. Tapi, antahlah, ndak tahu lah, kan. Beko, lah jaleh awak mode iko nyo, dicari jo lah urang kayo. Yo, itulah. Kan rancak ditanyo bana dulu ka si Odi tu dulu, kan. Ditanyo bana, nak ka si Odi se ditanyo lo. Anak awak ditanyo lo. Adiak kan tahu awak mode iko udah karajo gaponyo, maambiak kasiaknyo di batang aia tu ah. Bara panghasilan udah, inyo anak urang kayo mode tu. Beko nyo nio inyo awak. Awak lah biaso urang tetangga mangecek awak di iko lah, di iko lah, payah jadi model iko, nyo anak model tu ndak ado mangarati. Suruah se nyo mancari yang lain lah, Bang. Ha? Itulah, itu dek Uda nyo tu. Nampak dek Uda mah, anak awak kareh juo samo inyo mah. Kalau diak manuruik samo Uda nyo. Iyo, adiak kecekan samo inyo, kan adiak induaknyo mah, kecekan samo inyo. Kaliak mangarati lah, Uda model ko. Kecek-kecek urang model ko beko, mamaknyo model ko pulo. Padahal awak, keluarga awak model ko, ah. Nyo apo jo? Samo ah ka di apo beko kan. Bia alek lai Uda ndak ado lo, kalau lamo nyo manangguang ndak baa lo. Bia muo urang gaek tu manangguang. Yo, rancak dikecek samo-samo kan. Basungkuak samo-samo. Ini nah itu lo. Beko tanyo bana anak awak tu dulu lah. Pulang, apo masalahnyo. Banyak kan dari rumah si laki-laki tu kini. Inyo kan tadi kan tampek si Udi tu, beko baliak di situ, ditanyo bana, apo nionyo, apo bana kandaknyo kan. Iyo. Kalau lah jaleh bana, beko duduak kandaknyo, bialah awak beko manuruik ka rumah urang gaek polisi tu. Jadi. Yo, beko lah pulang nak waktu tanyo bana nyo lah. Ini Uda nyo mandi dulu lah pulang dari. Assalamualaikum. Yo. Waalaikumsalam. Salam. Ya. Ah, Uda balakang lah. Ade, ade dah. Mandi dah. Dari ma tadi, Mar? Dia mancari paku dek kawan. Di ma ado urang batanam paku siko ko? Dek manga paku ka paku e ko. Laki den nah gatai-gatai ko urang makan paku tu mah. Iyo. Iyo. Dia jan bagarah dek kau lah. Dia nak mancari paku ah. Iyo serius den mah. Gatai-gatai ko laki den kini kah? Bakuro laki kau tu? Oh, sembarang dek kau. Iyo, bakuro laki kau. Iyo, nak. Iyo kan mambiak kasiak tadi, nak. Ah, kini ko caliak aja di balak si John tu, ah, banyak batang paku nampak den. Ado situ tu, yakin? Banyak, banyak. Ah, iyolah, beko lah den caliak sinan, ah. Ade, ade. Oh iyo, ado tadanga kaba. Kau punyo laki baru kau, yo? Deh, capek bana kau dapek pangganti baru. Pakai indah dek kau, den sancak dek kau, deh. Dia kau gaya kau banyak bana. Pakai indah dek kau, sancak dek kau, ah. Memang kau. Aden rancak dari kau ko. Urang ma laki baru kau tu, tu? Ah, kau nak tahu se urang awak eh, nyo. Aden ko, aden ko duda itu, murah den nyo. Nio kau je. Iyo tu lah. Aduh, den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dek a nak ibu ko? Dek a. Dek a, Odi? Hah? Dek a, Odi, nak? Dek a namo ko, ha? Dek a kau ko? Duduak, duduak, duduak siko lah. Duduak siko lah. Duduak, duduak. Caritoan lah ka ibu apo masalahnyo. Dek a nak ibu ko, ha? Dek a namo, caritoan lah ka ibu. Dek a namo ko, dek a namo, dek a, dek a. Entah, dah pulang-pulang langsuang nangih je. Dek a. Ha? Tadi kan pai samo si Odi tadi. Iyo, pulangnyo surang aja lai. Caritoan lah. Yo, caritoan lah ka ibu, nak. Apo nan tajadi sabananyo, ha? Dek a nak kau, nak. Tangan urang. Tahu lah, inyo tadi pai samo si Odi. Ah, si Odi tu kan nyo, yo, maso itu urang barado lah, kamari se pai yo tu, apo yo tu, je. Soalnyo, yo, kini ko ndak, kayaknyo caliak pasti ndak satuju urang tuo si Odi, sedangkan anak awak ko, ah, sekolah se ndak tamaik lo gitu kan. Lah, baa tamaik ka sekolah biaya ndak ado model iko gitu kan. Tu adiaknyo ka sekolah tak baa lo gitu kan. Ini kan tahu awak karajo mambiak kasiak di batang aia nyo mah. Iyo, kok tak, ndak buliah tak kaku doh, Bel. Kau turuik nak kecek urang gaek kau tu. Urang gaek kau iko modelnyo. Yo, baleh kan, lah tajadi ko baleh kan. Kan lah disabuik urang. Lah tadi lah udah sabuik juo gitu kan. Nah, iyo juo kasudahnyo kan. Yo, itulah dah. Lah baratak di ati ayah lah tadi tu mah. Jaleh awak model ko ah. Ayah lah baratak atinyo ko, pasti tibo di situ di inyo kan. Hah? Jujur lah, mangecek se lah, iko urang gaek ko nak. Ngecek lah, nak, ngecek lah, nak. Anak sia si Odi tu dah? Tu mah anak Cindy, di urang Kampuang Tangah tu, ha. Oh, Cindy tu, ndeh, paja tu ongeh tu mah tu ndah. Ndeh. Iyo. Ongeh tu mah, iyo. Ongeh tu mah tu, lah sok kayo. Iyo, memang kayo, tapi nyo ongeh. Urang bangsek ko nyo anggap remeh nye, ndak peduli ka jo urang bangsek ko do. Nyo tantu dek kayo, eh. Iyo, iyo. Nyo ino aja urang. Ha, nyo ino, nyo paino tu mah tu. Ndak lo nyangko doh, anak saelok itu, ha. Iyo, anaknyo ka rumahnyo, di mana sopan, ka kami-kami ko disalamannyo, kadang nyo kamari bawa martabak lai, bawa makanan lai, diagiah-agiahnyo adiak-adiak si apo ko, si Abel ko. Yo kana dek kau tu, Bel. Salah tu. Awak bangsaik inyo dek kau. Inyo takah itu keluarga, eh. Iyolah, Nak. Ndak usah lah didatoki bana lai. Lah, kini ndak usah anak ayah pikian bana. Laki-laki tu banyak lai. Yang labiah gagah pado Udi tu, yang bisa manarimo awak, kakurangan awak. Kini ko ndak usah cari laki-laki yang kayo model itu bana. Kini ko cari laki-laki yang rancak agamonyo, sayang samo awak. Ko ayah ko kan laki-laki lo ko, Nak. Nah, kini ndak usah dipikia bana, masih banyak yang labiah elok pado Udi tu, yang labiah ganteng, yang labiah elok lo lai. Ha, nangih apo yang tu lah. Sancak ko nak gadih ayah, sia nan sekolah. Kama, kama ni pulang lai? Iyo, laki ko laki baru, ah, Bang. Iyo, udah baru. Iyo, itulah. Hati-hati ni, Mak, ya. Nah, kini sabab bikin mana lai, yo? Nilai tanah tu. Kini ko, ndak usah nak ibu pikian lai. Jodoh tu ndak kama doh, Nak. Eh, anak ayah sudah tu. Yo, jan diratapi bana, jan ditangih bana. Yo. Selagi ayah samo ibu masih ado ko, ha, insya Allah lah, nan terbaik untuk anak ibu samo ayah, yo. So, cari laki-laki tu, ndak usah kayonyo dicari, ndak usah gagahnyo dicari. Yang penting hatinyo. Ha, ayah sebagai laki-laki ko cari laki-laki yang baiman, yang rancak agamonyo, yang bisa mambimbing awak. Nanti bia awak barumah tanggo tu bukan sekadar untuak baduo se, panjang parjalanan lai, Nak. Nah. Ini saya pikir-pikir mano lai. Kini ko, kalau nio bakarajo, bakarajo. Iyo. Jadi, kalau model ko ayah bapikia lo ko, adiak ka sekolah lo ko. Iyo, ha. Pikir mano lah. Lah, ayah ganti baju lah ko, baju tadi ko lah. Lah, mandi. Alun, eh? Ah, mandi lu. Ah, jan nangih, jan nangih. Lah mandi dek kau? Ha? Macam-macam anda. Ya. Kau nak lah mandian kau, ha? Ya, mandi, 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 macam ya. Mandi, sayang. Mandi ada lah. Oh. Bajodoh-jodohan tu lai ka anu nyo mah. Eh, apak ndak ngarati doh. Tahu lah nak si Indah tu baa, Pak. Nyo se. Iyo, amak ka bajodoh di sia? Samo anak si Roy tu, ha? Kawan samo sekolah samo Ama yang kayo tu mah. Iyo, inyo bakawan jo Ama, inyo ndak kenal doh. Iyo, bia Ama kenalan. Kok Ama ndak setuju samo anak Indah tu doh. Ndak takana Ama lai. Dulu Ama kan dijodohan lo dek si Niko, dek ayah si Niko tu mah. Eh, itu kan dulu, Pak. Mangapa samo inyo jo nan kini? Apak aneh lah bela-bela lo anak. Kalau ndak setuju kecek induak tu ndak setuju doh tu. Ndak bela anak. Bela anak je baru lai. Lah jaleh awak sabuik yang tadi, Pak, ai, anak se nak sekolah doh. So, anak awak payah kemudian tu amuah lo samo anak Indah nak sekolah tu. Itu bahagianyo ka dia tu lah. Apak tu ndak ngarati sabagai induak doh, Pak. Yang mamakai anak awak, nyo mangalau anak ka bempo tu. Ai, tunggu se. se lah beko deh, Pa. Banta lai ni, Roy tu lagi di jalan, nah, caliak lah deh, Pa, beko anak e. Maaf ya, lamo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siap, Rum. Begitu, apa tu, apa? Assalamualaikum. Salam. Masuklah, Bang. Eh, Jo Indi. Eh, beko anak ambo, Mak. Masuklah. Ko inyo, Pa, ko namo tu anak e. Oh, si Roy. Eh, Bunda, apa kabar? Apa kabar, Roy? Sehat, Roy? Alhamdulillah, sehat. Atau anak gadih ko? Iyo, anak ambo, Mak, anak gadih, yo. Iyo. Di bawah ko duduak, Ceng, yo. Lah, Mak makan saketek. Iyo. Kakak. Oh, iyo, iyo. Udah, Mak, ini dah, Roy. Lai jadi kapalo sakolah di SMK 9 lai. Alhamdulillah, lai kini, Da. Iyo, Uda di siko tu, iyo, Uda hebat bana, yo. Iyo, hebat bana, baiak tu, Da. Uda awak mah, Da. Iyo tu. Kiro lai karajo di dinas kesehatan lai. Alhamdulillah, sampai kini lai pokoknyo, Da. Iyo, di siko ko keluarga yo Uda hebat-hebat sadolah. Oh, iko anak gadih ambo, Jeng? Iyo, itu yang ka bakecek ante, yo. Eh, iyo, Jeng. Ba anak ambo, Jeng. Dia katuju. Odi, tu lah nampak contoh urangnyo kan, di Odi kan? Iyo, Ma. Oh, kenalan lah dulu, Ndi. Iyo, kenalan lah dulu. Anak awak, Ndi? Iyo, kenalan lah dulu, Yo, Odi. Odi, ko anak ibu, Di. Baa, Di, salaman dulu. Baa kok bagitu, Jeng? Sabila sia namo? Baa nyo, Jeng? Iyo, perjodohan awak, perjodohan awak tu tetap dilanjutkan. Baa, Odi. Baa, Odi. Pa? Ya, kalau Apak mangikuti Odi, kalau Odi katuju, dia tak tahu, oke, oke je. Iyo, tu nak Jeng baa nyo. Dia amuah Nabil samo anak Ama kan? Baa nak, dia katuju samo rencana ibu. Kini ko mah dek Odi nyo, baa dek Odi, ha? Kalau Apak, Ama, Ama, oke, oke sajo, tergantung dek Odi. Iyo, kalau itu yang mambuek Ama bahagia, Odi setuju lah. Anak Ama baa, lai setuju rencana Ama ko, Nak? Iyo, kini ko tasarah di Ama salah. Bilang manuruik se Ama. Oh, kalau takah tu, baa lai, Jeng? Awak lanjutkan se lah, Nak. Iyo, kalau udah, terserah. Ya, kalau ilang juo, apo lanjuik lai? Iyo. Ba, bilo ni lai samantang ka bisi, mari? Iyo. Bilo. Kacipek se lah, Jeng. Kok dapek takah tu, Nak, Jeng. Nah. Oh, baa jadi, kecek lah ka Apa dulu, Di. Udah, Di. Ayo, rundiang lah, rundiang dulu samo mamak-mamak ni, deh. Kalau lah jaleh, ambo hubungi Jeng, ya. Iyo. Kami di siko mananti sajo. Kami barundiang-rundiang lo jo mamak kami di siko, kan. Iyo, Da. Iko anu, ni carito lo lah ka Uda. Adi lah, Da, beko malam lah, mungkin Apa pulang agak jam 9 malam yo, Da, yo. Beko malam wak rundiangan. Jadi, ha, lah. Kok dapek sacapeknyo, Jeng, yo? Yo, Jeng, kok dapek sacapeknyo anak awak ko mah, Jeng. Iyo. Bilo capek lo. Bani mancucu anak. Iyo. Lah lamo bana nah, Jeng. Aduh, Jeng. Itulah dipacapek se lah. Sabik lah ka apanyo. Iyo, Nak, yo. Kalau iyo lah kayak itu, Jeng. Apo se lah jadian se, Nak. Ayo, kok dapek labiah capek dari mah, Jeng. Nak basaba nak, Jeng, Nak. Iyo. Kalau takah tu, di dek lah malam, Jeng. Ambo pulang se dulu, Jeng, di. Odi, Uda. Di. Iyo. Yo, jadilah. Yo. Tapi nunggu. Ndak sanggan bana, ndak ado bibik minum tu, ha. Ndak apo-apo doh, Jeng. Lah biaso, Jeng. Iyo, mau takanyang, yo. Baliak pulang dulu, Jeng, di. Iyo. Dari malam, Jeng, ah. Beko pulang lo, iyo, Da. Iyo, iyo. Di, ibu baliak dulu, Di. Iyo, Bu. Yo. Jeng. Aduh. Baliak sudah yo, Di. Iyo, Bu. Nah, hati-hati yo.